Kamaphelo la ngozondo khubona uqunto mafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa phezu kwentaba ngalolu suku namhlanje Wednesday the 21st of July 2021 apho siphethe khona iyeza lifunwayo liyeza lithandwayo eliyeza abajikelezayo tata uBhele awunaye uDumba kaSbumbu liyalumeza kodwa ke ligama leyeza sabe sincokola ngalo ke elo yeza sasicela uba nalo kubuya jonga phayana kula venkile yakwa my friend ukhona qha kubhalwe out of stock kuba le ndawo sasimfumana khona kwabhubha laa mntu wayesisupplya ngoku akekho omnye umntu esimaziyo osisupplya. Sizabe siphethe loo nto ke namhlanje kodwa phambi koba singene endimeni sithi wena mntu ofikayo kweli khaya, do not forget to subscribe. Asiphathi Dumba yedwa kweli khaya, zikhona nezinye izinto sithi share, comment, including wena ke ozawuthi unlike. Bakhona abathi unlike nabo siyabamkela kweli khaya because that is also i-engagement. Sithi ke xa uyithandile le nto ikope uyoyifaka kwiFacebook yakho, kuloo WhatsApp, kuloo Twitter, abantu bamazi lo Dumba bamjikelezayo ukuba uyintoni yantoni. Nansi ke announcement number 1. Wena mntu othi uyadikwa kumane ubhala kule counter book iyeza libe linye uthi ufuna wafunda abe maninzi, sithi i-form is still active, iyaphelelwa nge-month end, izawuvala ke inyanga yonke, inyanga yovula kulaa nyanga. Sithi bhalisa ke while i-form is still active, uzoba yiphathi yesisikolo esizawuqala nge-first week of August. Unumber 2 sithi ke nina bantu kudala becenga becela apha ekhaya besithi bacela i-1-on-1, sicela uthetha nawe tata uBhele ngendlela intense. Sithi we've allowed that, we've welcomed, sinayi hour engu-session womntu. There are 4 types ke ozawukhetha kuzo ke mntana omhle xa sewufikile kule ndawo ekubhukishwa kuyi appointment. By the way, uya kwi-website yethu uzawufika phayana kwi-right hand side ezantsi kukho into eblue ebhalwe mhlophe ethi book an appointment. Ucofa laa ndawo ke izawuthatha yokubeka kuloo ndawo famba ubhale kuyo. Ukhetha kwenye zinto zine, either wena uthi ufuna uhlalutyo lwamathongo okanye ufuna incoko nje around amathongo akho ne-pattern and so on. Kukho loo nto. Omnye ngumntu othi nje ufuna ucetyisa, ufuna ukwazi, ikhona into yo-care support counselling, yonke laa nto. Eyesithathu ke ayikaqalwa ke but yinto apho ozawuthi wena mntu obawula ukwazi ngobomi bakho ngamanani. What is your life path? What is your this path? Ithini i-date of birth yakho ngobomi bakho? Le nto abantu abamhlophe bayibiza i-numerology ekudala beyiqhuba siyiqalisile nathi apha ekhaya, but don't book now until kudlule uSunday lo siya kuye. Unumber 4 nonumber last, wena mntu othi ndiyanyanga, kuba kaloku abantu kuloo profession okuyo, whether you are a doctor, you need other doctors to share knowledge with. That is why professionally kukho into ekuthiwa yi-continuous professional development, where you meet with other professionals in your field, nisherelane ngolwazi. They write journals, they read journals and so on. Nathi ke siqale into ebunjalo. Wena mntu othi uyanyanga, you need a next person akusherele ukuthi yena ebenoyilapha njani le problem obhiziyo with lo mntu omnyangayo. Sithi ke silapha emabheleni, ngena phayana ushere nathi, we'll have an hour with you. Sithi thina this is our approach, nangamayeza ebesinowafaka and so on and so forth. Ndiyabona uba kudala ndishumayela. Mandingene ke kuyo indima yanamhlanje apho sincokola khona ngalo eli yeza. Eli yeza ke scientifically mntanomhle kuthiwa yi-lithops. Lithops. Zininzi ke ezi lithops. There's 35 of them. Uzawubona nemibala yakhona, ezinye will be dark green, ezinye will be brown, ezinye will be khaki, ezinye will be spotted, ezinye will be red, ezinye they take ishape yamatye ezo ndawo ezifumaneka kuzo. Ukuba your lithop ikhule desert, izawuthatha ishape yesanti nalamatye angasesantini. If is in some dry rocks, it will take lo shape, rather lo color yalo matye alo kona. Yilo lithops ke ayikhonye ke ungothuki wena xa bekunike ethile is the same lithops. Igama layo ke xa beyikhumsha bathi yi-pebble plant, because when the Greeks started seeing it they saw pebbles, bebecima ngamatye la. That is why they still call it split rock
kuba xa uyijongile ingathi ngamatye amabini ahlukene. There's a picture ke mntana omhle wena ufuna uyibona okanye bathi is living stones, because they thought initially ukuthi these were stones. Xa besithi hey, there comes a flower, bathi is a living stone. Emayezeni ke all languages, whether uthetha isinguni uthetha sisuthu, bathi ngudumba kaSbumbu. Wena mntu ongafuna ulibiza ngokulumeza sivele sithi nje ngudumba. uDumba ke lo mntana omhle usisityalo njengoba usibona esikhula in a dry place. Is struggling kwindawo ezimoist because ayidibani ncam namanzi. Ingu-drought resistant, is a succulent, is under other succulents. Njengoba sitshilo, it is stone-like. One thing that white people discovered, by the way, in places like China, uDumba is becoming a popular pot plant. Ukuba ujikela kulomzi eChina banayo ujikelo. Abantu abamhlophe ke nabantu bezinye intlanga, particularly the Chinese and the Indians, you must check them. Isityalo abasilimayo bajonga ukuthi basilima ndawoni, zilimele nawe kuloo kona iyelelene nalapho balima khona, because they have tapped into the properties zikaDumba. Bambona ukuba uDumba lona uyancedisa. Besisathi ke esi sityalo, one of its properties yi-ability yokwazi ukuzifihla. Uzawuthi xa usibona desert, if it's not a flowering season, you can even walk on it. Do you know bana if you step on uDumba nothing happens? Ayityoboki, ayithini, is very resistant. Sesi sityalo ke xa siphayana esikolweni, one of the things we say, sithi esi sityalo kanye lo plant loo nto yiyo, even if you see it for the first time or you read about it for the first time, it tells you ukuthi yenzani by many things esidiscuss esikolweni, including the name, the shape, the texture, the color and so on. Phaa esikolweni siyayidiscussa ke when we do number 1 we-intro to amayeza. Benzani ke medically ngaye uDumba? Esi sityalo has been used ngabantu desert. If you can see it, bazawusithatha, they munch on it, they quench their thirst. Nabantwana ke we are told kwi-areas ezinjengomNamibia, remember esi sityalo is in the southern part, usifumana eSouth Africa kwi-driest areas. Xa sisithi usifumana kwezi ndawo, it doesn't mean asifumane kwezinye ndawo, but is endemic iyazikhulela kwezi ndawo. It doesn't need any care kwezi ndawo because natural kweza ndawo. Sithethe ngendawo enjengoNamibia, indawo enjengoBotswana, the dry sites ze-South Africa, the Karoo area, ukukekela. Iphinde ifumaneke koma-KZN kwindawo ezinjengoma-Lady Smith, ezindawo ziphezulu ke mntana omhle, mane koma-Mpumalanga and so on. Iyafumaneka ke nguDumba, iyazikhulela kwezi ndawo esithi is endemic. Uyayifumana nakomaMonti apho ilinywa khona, where you take care because it's not its natural place. Sithi ke medically they found ukuthi lento has antimicrobial activities, is active against gram positive and gram negative bacteria. Esi sityalo is also antifungal. Bese sithethile ke ukuthi is a thirst quencher in desert, meaning iyangena emlonyeni, iyatyiwa. If you don't believe, you find it kwi-culinary. Abantu abaphekayo bayayifaka. Sitsibe ke singene kuye umayezeni, le nkuntsela ingumayezeni, 10 things amongst many others umayezeni amsebenzisela yena uDumba. The most known, the well known and the most popular, and the reasons abantu ibenza baphume emakhaya bayofola ezithwini befuna uDumba okanye bafonele zonke indawo zamayeza, ngabafana ke. Number 1 lo, ngabafana abave kusithiwa, undive kakuhle mntana omhle, sensenzela nalo mntu ulinde nje unlike azomcofa, azange samsebenzisa thina for this purpose. Maybe because asengwabafana pekhaya. Abafana bathatha uDumba bamdibanise namanye amayeza ozekani, ozeneke, Roslina, bahlangahlanganise amafutha emvubo, amafutha entlwathi, benzeke. Banenkolo yokubana ukuba uye wobamba umntu ongusisi, xa ugqiba umbamba la sisi, uba into ibile baleka emva kwakho, ubungathi uyabaleka na uyakuleqa uthi masiye embhedeni. Banaloo nkolo ke abafana. This
according to abantu abanyangayo abangabanye is not different from lanto yayisenziwa ngabantwana believing ukubana if ufumene i-tiger balm wathambisa lo mntana esikolo ungumntana esikolo uza kukulandela umntana esikolo. What we say ngezinto zamayeza yithi asiye sithi into yamayeza ayikho, siye sithi asikayiboni, because the fact that this is an enduring talk amongst abafana, it might be ukuthi abanye iyabehlela okanye iyabenzekela, abanye ayibenzekeli. Ukuba nawe ungomnye wabafana who do not believe kuye entombini, uzicengezele unikwe numbers and then zilandele ezingezinye, ufuna uhamba ubamba izandla zabantu, abanye bathi babambe ezimall, bona nankosisi amqwayica ambamba isandla and then ajonga uzawundilandelana. Unumber 2, oosisi benza izibambelelo. Uyayibona ke lena yosisi nezibambelelo ingumcimbi onzima. Sithe masikufakele nje into ibenye kwaba bantu bathakile apha ku Facebook sisindini uzenzele isibambelelo. Iyathembisa ke le ndoda ukubana nesipaji sendoda singaphele sihlala kuwe. Unumber 3, bayayifaka kumayeza okuvusa amayeza. Repeat, benza uvuka ngaye uDumba. Number 4, kumayeza okuthandeka bayayisebenzisa, benza ufutha, hlamba, phalaza, bayidibanisa namayeza ke afana ntlahlemhlophe, ndlela, zimhlophe, phakama, mabeledyongosi, basebenzise ke mntana omhle ukwenzela uba bathandeke. Apha sithetha ngabantu abazikhuphileyo izimnyama, kuba kaloku awuzuvela uthathe la mayeza uthi uzawuthandeka ube uthe mome yimigqwaliso. Unumber 5, kumayeza okubiza abantu. Kwelo shishini unalo uchele mntana omhle, usenosebenzisa kwalabe siwachazile ntlahlemhlophe, ndlela, zimhlophe, phakama, ukwenzela uphakame kulo konu kuyo, ube ngulo mntu kuziwa kuye emva kokuba ukhuphile nawe amathunzi amnyama phakathi kwayo le ndawo inebusiness. Unumber 5, osithe unumber 6, kwiziphondo zokuthandeka. Iyafana ke nalamayeza okuthandeka ngasentla, kodwa apha uza kwenza isiphondo ngazo izinto ezinjengoma roselina. Iroselina ke le yisimamoma mkhamfura. Siye sithi ke amayeza with similar properties, it makes sense ukuba uwadibanise. Isimamoma mkhamfura isebenza better if uyidibanisa nomdlandlovu, because chemically ziyelelene ezi zinto zimbini, isimamoma nawo umdlandlovu. Udibanisa ke ne-essential oils ezidibana necamphor okanye imenthol, udibanise usenofumana ke wena into ezinjengoma peppermint essential oil, oma eucalyptus essential oil nezinye, kubhalansise, ungenzi into enye uyitone down ngoba uyidibanise nenye i-essential oil ezawuhamba ihambe yenze sense kuwe. Unumber 7, wena mntu oziqhubela iteksi yakho kwenu, you must know ukubana apha eteksini kungena abantu ngabantu, omnye urhuqa isithunzela sako kwabo ahamba naso, omnye urhuqa imfene yakhe, omnye urhuqa loo nto yako kwabo angena ngayo apha eteksini, omnye uphethe loo nto yakhe inamandla. Ezi zinto ke zonke zifike zishiye ichaphaza kule teksi yakho kwenu. It's very important ke ukuthi from time to time we recommend once a week ufumane amayeza njengomagqudu. Uyafumaneka apha ekhaya, yilatyuwa imnyama inenqwaba yamayeza neziwasho. Uchele ityuwa yakho kwenu xa uvela emsebenzini late, uyichele uyazi bekuseni uyatshayela. At least once a week kwenzela uba you trap le mimoya imdaka uyitshayele. Xa ugqiba ke mntana omhle uzifumanele uDumba kaSbumbu, umdibanise nalamayeza besesiwachazile apha ngasentla, uhlambe imoto yakho kwenu. Bangathi abantu xa beyibona lena yakho iteksi ibadike, babe iteksi ethandwayo ke mntana omhle. Nawe noteksi ndini kungathandwa iteksi yodwa, nawe funeka ube ngumntu ocacelekayo, uyeke nalento yohleli nje uyasishawuta. Unumber 8, wena osebenza kwi-reception in your company, kwakusithiwa kudala a receptionist is a face of the company.
wena mntu oyilo face whatever shape ye face uyi-feature le company, you are i-first point of contact. Abantu babona wena before babone anything ngale company. Funeka uthandeke ke mntana omhle. You need izinto ezinje ngaye uDumba ohozahoza. Xa sisithi uhozahoza we mean i-lemon grass, not lanto bakuthengisela yona bathi ihozahoza. Sithethe ingca that look like isiqunga, your grass. Thatha ingcambu yakhona, xemfi udibanise naye uDumba, xemfi uyomise, udibanise ne-essential oils of your choice. Why we keep emphasizing essential oils? Wena mntu ophangelayo, you want the energies that vibrate with the energies zabantu abamhlophe. Abantu abamhlophe abasebenzisa amayeza, they like la mayeza as powders, dried. They go to ezindawo ezithengisa i-dried herbs, bathenga amayeza olohlobo. They mix herbs with essential oils because they know ukuthi they need the plant ethile. Trapped into essential oils are the properties of plants at the highest concentration kwi-oil ke mntana omhle. That is why nawe o-intacta nabantu abamhlophe, it helps into kubana you have i-vibration ezivibrata kula energy yaba bantu bamhlophe. Wena mntu oyofuna umsebenzi, if you know ukuthi kwi-interview there will be umntu omhlophe, wena mntu ophangela nje generally nabantu abamhlophe, get your lemongrass essential oil, get your cinnamon essential oil, get these other essential oils that we've mentioned. By the way, wena mntu othi ufuna ukwazi ngazo i-essential oils, there will be a moment where we'll take you through in a form of ukuthi zi-extractwa njani is. If you talk sandalwood, what do they use kwi-sandalwood, bayi-extracta njani, isebenza njani, isebenza nephi. Unumber 9 sithetha ke ngalasisi uzithengiselayo yena phayana ebusuku. Lasisi uthi ukuze noko ikati bhekele eziko kufuneka yomapha estratweni aveze ithanga elishayinayo elihle. Ya wena sisindini kuthiwa uyamdinga uDumba, umdibanise namayeza njengombambangwe, amayeza njengombambandlovu, ufumane ingcambu yomqaqoba, ingcambu yomqaqoba, ugximfi yonke lento yakho uyidibadibanise namanye ke amayeza ayimibiza ukwenzela uba basondele. Xa ugqiba uzithambise mani kule ndawo babhalele kuyo. Yabona ke xa uzawuthambisa kwiindawo ezithile, you need to do i-test ubone ukuthi awureacti na. Remember kaloku xa sithetha ngazo ezi zinto, sithetha ngazo ezinye zazo, some people may be sensitive kwi-chemicals zazo. Do a small test before uye eshishinini lakho. Emva koko xa bomba tyhini yandisebenzela, hamba uyobabamba mani, ibamba ingwe. Ubhele beqale wayintoni, bamba indlovu. Eli bhityo lingubhele lona liqalela intoni. Unumber 10 and number last bayifaka kwizikhafulo abafana besithethe ngabo. Xa bebiza intombi, umuntu avuke ngo-12 ayikhwaze athi, zukiswa, andikwazi ulala ungekho apha ecala kwam. Sazukiswa. Hayi kanti nozukiswa nje bukhwaza yena ukhwaze yakhe indoda. Bhele ulala njani ungelela ngecala kwam. Uyayibona ke omnye ukhwaza lo yena ukhwazo wakhe. Sizawusa ephi ke komkhulu. Sithi wena mntu ke ufikayo kweli khaya ungeka-subscribe, nawe kudala osilandela kodwa ube ungeka-subscribe, subscribe sikhulise eli khaya. Masithi nokuphela unyaka sibe sisondele mani ku-20,000. Uyabona xa sonda kutsho noko kukuthi gunqu, kukuba shushwana. Sithi wena mntu ke ufuna one-on-one on anything that we talk about kweli khaya, iya kwi-website yethu apho uzawufike khona, ikhona into ethi book an appointment, ubhukishe i-appointment. Wena mntu ofuna amayeza, sikhangela apha ekhaya, sinazo iindidi zonke zamayeza ezinokukunceda. Amayeza ezilwana, amayeza ezichithwa, amayeza ebusiness, amayeza okuhlonipheka, amayeza ezinto ngezinto. Kwakaloku nje sithi masiyeke ilale sithi camagu.